Good evening, guys. I don't know mwana uyu kandwa ndani kama mwana uyu eti mwana uyu ali ndi mutu tana za wale mwana amene ndi mutu, mwana amene ndi gas, mwana amene ndi wa nzeru. Andi mafuso amene akufusa apa andi mafuso amene kwenikweni ndi amene akufunikirira ndi zinthu zimene zikufunikirira kwambiri, especially kwa achinyamata. Nde ena mwina funso lisimnalimvere komano I don't know ngati mwanayo anayankhidwa bwino za funso limene lili kuti yankho lake linali labwino. I am Togozani from Chisi. Okay. I have some questions on the education sector. One of these questions is on the schools of the people that running some skills like electricity, construction, and other things. In Chisi, where I'm coming from, in Chisi, there is more youths that lacking this. I can say those people that lacking these skills are those that do bad behavior like smoking and the other things. So in your government, ndikufuna kuti Father Mabwera. Tenti pate pada yankule mwina fotokoze. Anyamara ambiri akumasowa mwayo okhala kupeza masukulu amene akhozoma kaphunzira maluso ena ngati zokudza zopanga nkhani ya magetsi, kumanga komanso ndi zina ngati zamadzi. Anyamara amenewo akumazisowa zinthu makamaka kuchokera makamaka kwa anthu a midzi chifukwa chakuti kulibeka ma youth clubs omwe akhozoma atengedwera kuti akatani akambe kuphunzira nawo maphunziro amenewo. Nde timafuna ngati kumene mutapanga contribute, mutapanga encourage ma schools ambiri maboma lililonse kukhale ma schools onena kuti achinyamata akhoza kumakaphunzira maluso amene akhozoma athandiza kuti anyamata aja asamasowa ntchito chifukwa most youths akumasowa ntchito pakadali pano koma suwanatani adamaliza. Ndiye ngati iweyo like kuti iwe ndi kholo sungapeza yani ntchito nde kuti mwana wakonso nde kuti sazapeza ntchito mix kuti iweyo uzamuza kuti Alipomfa naye mwana wakoyo uzamuza kuti wabwera. sukulu imeneyi ilibe cheni chopindulira chifukwa na kuti iweyo ukhozongolusa fizi suzapeza yani yosalira komanso kunkhani ya kusowa kwa zipangizo zophunzira ndi zophunzitsira ilili ndi vuto makamaka ma rural areas most kuti masukulu zambiri amakanika kupatsidwa materials ambiri chifukwa kuti mwini wake ali kumphepete kwenikweni komabe zikuyenera kuti amene azikafika chifukwa kuti pali CDS ena ana amafuna kuti amene anawo achinyamatawo amafuna kuti akhale mwinaka ma scientist koma kumasowa materials ka makompyuta koma nanga akhala bwanji apanga bwanji contribute masomphenya a Marian 63. Wow. Ndiye tikufuna kuti mwina ngati pamene pakufunika kuti ma CDS zambiri pazipezeka ka zinthu zokhudza kuti munthu zimthandize pa maphunziro ake makamaka maphunziro aku secondary chifukwa ana ambiri zimatheka munthu kupeza mwayo ntchito ukakhala mu office koma sudziwa yoni computer which is bad. Ndiye tikufuna kuti achinyamatawa aziphunzitsidwiratu maluso amene wawa komanso ma primary schools zina
zina zikumaonekeratu ma blocks ena amene anamangidwa ndi akalekale omwe zikhuzopangisa kuti zipangise ngozi makamaka kwa achinyamata omwe akuphunzira ma blocks ngati amenewo. Ndiye pakufunika kuti ngati boma likufunika kuti likepo ndondomeko zokwanira kuti zithandize makamaka malo areas chifukwa zikuoneka ngati kwina ikungokhala ngati vula ijofulitsa kuti pe. Wow. That's it. I love that. Give me a high five. Mwamona we. Ine ndimaganiza kuti Rone analakwitsa. Chifukwa amene amachoka uko amane kuti ayi nonse mtafuna kuti aye pali wamng'ono ndiyakuti ayi amene apereke mayankho ndene ndinadzamtsutsa kuti ayi apereke funso lake koma muona wapereka mayankho ndamuombirani m'manja.